Ciek sajo ayat Quran ko, nyo ndak 30 juz ko doh. Wal asri sajo ciek ayat Quran ko, nyo amalkan urang Islam. Tabang nyo mah, tabang. Tapi ndak ado nyo pikia-pikia tu. Nyo pikia ndak ado. Oh, kok pai baralek dak? Baralek manga awak lamo-lamo sampai baralek tu. Apo baralek awak? Assalamualaikum, tingga amplop tu, makan awak tu, pai lai. Ndak duduak lo sinan 2 jam dah, ndak duduak lo 3 jam sinan dah. Manga itu. Sinan ka dibuek-buek tu dah. Oh, awak pai baralek diundang tu, pai awak, ndak elok lo ndak pai dunsanak kawan memang kan. Tapi ndak ka balalai-lalai lah awak sinan dah. Kadang-kadang urang bajoget-joget ndak salasai situ. Gaek-gaek ko sato lo mancaliak, tabuka lo mato gaek ko mancaliak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ko takah itu bana lah awak, takah itu bana. Ndak ado sentuhan Quran ko ndak iduik kawan. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى. لم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. صدق الله العظيم. Kamu berlalai-lalai hidup sampai kamu masuk ke dalam kubur. Jangan demikian, sekali-kali jangan demikian, jangan kamu lalai. Kalau kamu lalai, pasti kamu akan sengsara di dunia ini, dan di akhirat akan menunggu azab yang sangat pedih. Maha Bunda Allah dengan segala firman-Nya. Ibu-ibu, bapak dan anak-anak yang disayang sekalian, terlihat ya, Al-Quran kita bukan main hebatnya, hebat bana. Tapi nan awak terampam-pam, awak ndak hebat deh. Bako ndak hebat, ndak iko padoman ni, indak iko padoman ni, dan lain padoman ni. Lalai ciek ko sajo jadinyo awak tu, awak pakai. Ndak lalai awak dah. Ase karajo tu, karajo sacapek-capeknyo, saelok-eloknyo. Iko nan patuik dikarajoan kini, bisuak awak dikarajoan. Bisuak lah dulu karajo lain. Terampam-pam lo awak jadi, ma bisa mode itu. Inilah kelemahan umat Islam. Pado alah kecekan, ألهاكم التكاثر حتى زرتم, kamu berlalai-lalai sampai kamu tinggalkan dunia yang fana. Awak ndak lo tahu doh bilo ka tingga dunia ko. Jamin ka sampai beko patang awak iduik, tantu lah. Itu lalai, lalai, lalai. Nah, indak paralu tu amuah awak mati-matian karajoannyo. Nan paralu bana nak karajoan dah. Kito liek apak-apak dan ibu-ibu nak, tumbuah-tumbuahan ko, Pak, apo se nan tumbuah di laman awak tu, barasiahanlah, ko dak babuah nyo antah. Kok lengkeng lai nyo, kok rambutan, apo sajo babuah tu. Asa daun-daunnyo talampau banyak, barasiahan pangkanyo, siramnyo, babuah. Kini ma ado tangkai kayu nan babuah tu kan lambang kamalesan manusia sajo. Pai lo ka rumah urang kini ka, ado batang mangga nan labek buah, ndak ado kan dah. Nyo urang punyo pamaleh, maleh itu nan ka nyo urus. Nan ka nyo urus ka itu batang mangga tu, bantuak ndak bagus dinyo dah. Tapi kok makan mangga, urang nyo mintak ciek tu mah. Tapi kalau inyo ka karajo, indak namuah pamaleh. Alah mangecek, ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر, sampai kamu. Kalau kita lihat, mengapa anak-anak kita tidak sukses? Apak itu pamaleh, ma anaknyo ka sukses? Apak tu kalau sudah manggarik, sudah magrib, kalua apak. Antah kama-kamanyo pai tu. Pukul 11 malam baru nyo pulang baliak. Anaknyo kawan, anak-anaknyo baraja dah, anaknyo apo, anak-anak dah. Ma anaknyo ka jadi urang hebat? Tapi kalau ayahnyo sadar, oh, ibunyo sadar, anakku pasti hebat, hebat, pasti hebat. Ambo di kampuang ambo, Pak, di Batusangka, ado bapak tu guru, Pak, memang gurunyo, kan. Inyo kalau magrib tu, Pak, pai ka musajik nyo salat. Ha, bukannyo pulang, caliak anak-anak sado, lah baco buku, apo palajaran tadi? Tadi apo nan diaja guru di sekolah apo? Apo, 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 apo? Ulang baliak, ulang baliak, ulang baliak. Ah, salat Isya tu pun samo jo anak-anaknyo di rumah kan, Pak. Manjadi anaknyo kasadonyo, Pak, manjadi. Jadi doktor anaknyo, jadi karajo PT Semen Padang anaknyo. Yo kayo gadang, tiok anak tu menghasilkan yang hebat. Tapi ayahnyo tu hebat. Tapi kalau ayahnyo, ma anaknyo ka hebat, ndak ado ka hebat anak ko tu. Ayah se jadi hebat, ayah ko, anak ko hebat sorang se mah. Ayah ko musajik dah takau ni, ya dah. Lalu takau ni, tu ma anaknyo, anak ka diambiak di anak ka contoh ka ayah. Ambo dima-dima mangaji acok sampai, Pak. Urang lain ndak kagum ka awak, indak baa, ndak paralu urang kagum ka awak. Tapi anak lah awak lain musti kagum ka awak. Kok ndak kagum jo ka awak, dek indak ka jadi urangnyo dah. Anak yang awak lain musti kagum jo ka ibunyo. Ambo ko ibu ambo antahlah, ko ayah ambo yo bana. Ko baa lah iduik kami, pi ayah ambo. Asa baputiah wakatu ayah ambo tibo di musajik. Sanjo kami baota-ota jo ayah di kawannyo, ambo palajaran. Kini kan ambo punyo sekolah, Bapak, ya. Kalau lah libur hari, Pak, takuik awak anak awak tambah bodoh, dipulangannyo ka induak ka apak, pasti bodoh, ya, Pak. Ah, sabananyo nyo aja di rumah dah. Padia se anak ko je. Hanyo nio lo anaknyo hebat. Tapi jan nyo karajo dah, anak hebat sorang mah bisa model itu. Kakurangan ka je nah. Alhakumut takasur hatta zurtumul makabir, kamu lalai, kamu lalai sampai masuk kubur. Masuk kubur apo ka dibuek lai? Oh, ka diminta ka Allah, akhartani ila ajalin qarib, ndak ka dapek ka dah. Indak dapek, indak dapek, ma dapek lai. Bara nilai iduik awak ko, Pak, ko, ha. Nilai iduik ko bara gadang lah. Di awak ndak tantu nilai iduik awak ko dah. Di Allah tu pasti tahu. Tapi awak ndak mampu mampagunoan iduik ko saelok-elok dah. Bawa ka tu ka tabuang, ndak baa dek awak doh, duduak-duduak maota-ota, ndak baa dek awak doh. Marokok-rokok, ndak baa dek awak doh. Ma ado nan batang-batang kayu ni, rumah-rumah, rumah. Tu batang pokat tu lah, Pak. Kalau awak jago dulu, indak ka tiok parantiang tu babuah pokat tu, Pak. Cubolah kalau indak. Tapi ndak ado karajo dah. Ndak ado karajo dah. Ah, sia tantang lengkeng apo sia lah. Babuah sado tu mah. Mungkin apak bisa lah manyumbang ka musajik lah. Lengkeng ambo lai babuah lah tadi, bialah babuah ka musajik. Kan dapek pahalo tu. Oh, kalau sudah dijua, nak dijua, ya kan? Tapi ndak amuah babuat tu awak yang ndak amuah babuat, Pak. Di sinan mako awak ndak batuka nasib awak, ndak batuka nasib awak. Ah, sebab peringatan Quran indak awak dangan, indak awak pakai. Padahal kecek Nabi kan ndak. Ciek sajo ayat Quran ko nyo ndak 30 juz ko doh. Wal asri sajo ciek ayat Quran ko nyo amalkan urang Islam. Tabang nyo mah, tabang. Tapi ndak, ndak ado nyo pikia-pikia tu dah. Nyo pikia ndak, ndak ado. Oh, kok pai baralek dah. Baralek manga awak lamo-lamo sampai baralek tu. Apo baralek awak? Assalamualaikum, tingga amplop tu, makan awak tu, pai lai. Ndak duduak lo sinan 2 jam lah, ndak duduak lo 3 jam sinan dah. Manga itu. Sinan ka dibuek-buek tu dah. Oh, awak pai baralek diundang tu, pai awak, ndak elok lo ndak pai dunsanak kawan memang kan. Tapi ndak ka buliah lalai lah awak sinan dah. Kadang-kadang urang bajoget-joget ndak salasai situ. Gaek-gaek ko sato lo mancaliak, tabuka lo mato gaek ko mancaliak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ko takah itu bana lah awak, takah itu bana. Ndak ado sentuhan Quran ko ndak iduik kawan. Ko iduik lah sentuhan Quran ko. Salah mamacik awak, kan Allah yang ngecek, ndak ambo ngecek dah. Kalau ka amalkan iko kajadian penguasa di bumi. Kini sia nan pengusaha, Pak, urang Islam? Ndak ado urang Islam di ma-ma, ndak ado urang Islam dah. Ndak ado urang lain, ya. Urang Islam ni pabudakan urang ko di situ lah mubuek di sekolah ambo tu kan. Singapura tu nagari urang Islam bana, Pak. Urang Malayu 100% sinan. Kini ndak ado urang Malayu dah, Pak. Pai apak ka sinan urang maliang tu sinan mah. Eh, apak mah. Kato apak mah. Manga kamari, pai maliang pai ka. Ya Allah, ya Allah, ndak ado ragu dah, Pak. Ah, sebabnyo kita tidak punya mau berbuat. Kalau ndak babuek, ah, tu pasti awak, apo nan ka dikarajoan, ilmu ndak ka batambah. Awak pun ndak malu, Pak. Lah 60 umua awak ndak pandai baco Quran, ndak malu ka awak dah. Ndak malu. Ambo yo saketek ndak baraja, itu lo nan dikeceknyo. Yang kecek kan ndak baraja lah. Baraja lah kau. Ambo ketek-ketek tu ndak baraja dah. Lah 60 ko ndak lo baraja lai dah. Ang ka diaja lai, ang ka dibawa masuak kubua dah. Summa latus'alunna yauma'idzin 'anin na'im tu, baa manjaweknyo nanti. Siko kan panjang kaba. Kalla saufa, duo kali lah ulang mah. Di ayat 3 itu jo kecek Allah, di ayat 4, summa kalla saufa, jan lalai, jan lalai, jan lalai, lalai bansaik, lalai caia, lalai generasi awak indak ka barubah, indak ka barubah. Kalau apaknyo nan lalai, anak ndak ado ka barubah, Pak. Indak ka barubah dah. Di pulang apak beko caliak ko, ko batangan ado, batang lengkeng, ha, buangan ujuang-ujuang ado. Barasiah pangka ko dak labek buah lengkeng entah ya. Ha, ko ado lo pupuak gadang se, masuak lo pupuak gadang se, seramnyo. Ha, tibo urang ko bawa, awak ge buah lengkeng tu. Kan lapah lo gadang tu. Beko lah soal dijual lengkeng tu, nak dijual tu soal kaduo. Diagiah-agiah sajo di. Nah, tapi itulah, itu. Saya yang Allah izinkan mangaji pagi ko, maajak bana ibu-ibu, bapak-bapak. Rubahlah sipaik awak. Jan sipaik-sipaik ndak mau tahu jo. Sipaik mau tahu, ingin berubah, ingin berubah. So, sikolah kecek, "Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin." Kamu akan lihat nanti dengan ilmumu yang pasti. "Latarawunnal jahim," kamu akan melihat neraka. Neraka ko awak liek. Ya Allah, ya Allah, talindung awak ka jalan sampai maliek neraka tu lai. Mambau di sajo neraka tu lai. Ya, kadang-kadang kita ndak sungguh-sungguh. Sungguah-sungguah lah awak. Kok ndak awak mocek nagari ko taek, kok ndak hebat awak taek, tapi awak ndak amuah sungguah-sungguah. Ndak amuah awak payah-payah dah. Alah, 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 alah. Padahal di ujuang ayat lah kecek-an, "Summa latus'alunna yauma'idzin 'anin na'im." Ko tanyoan. Ha? Katiko umua 18, ha, karajo apak dulu. Umua 20, ha, apak karajoan. Umua 24, ha, apak karajoan. Ha, apak karajoan. Ah, ko lah gaek, ko lah sakik. Ah, ko lah ndak bisa diangkek lai doh. Ah, kecek doktor, apo lo namo tu? Panyakik nan musim bana lagi ni ko, ah, itu lah panyakik lai. Lah panyakik lai. Nah, kalau lah labiah umua 20, Pak, itu manunggu panyakik se lai tu, yo. Panyakik gitu pun ado lain dah. Oh, tambah gagah, ndak ado carito dah. Tambah hebat. Kalau urang jadi polisi kan, 18 tarimo, Pak, yo. Jadi tentara kan 18 tarimo, yo. 20 ndak tarimo dah. Ah, sababnyo puncak sukses urang tu umua 18. Ah, umua 18 ndak ado dah. Manciang-manciang, indak ado guno tadapek ikan, taindak tu baburu babi. Alah bakalimang jo babi. Ya Allah, Allah, Allah. Islam ndak malarang ka baburu babi, dah baburu babi lah. Tapi ado tampek babi, ado tampek anjiang awak, aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Ah, tapi kadang bagalimang, Pak, bagalimang jo kotoran. Mako tabuka pangana, mako tabuka ati nan elok, ndak ka tabuka dah, Pak. Mako kecek awak manjawek nanti, "Summa latus'alunna yauma'idzin 'anin na'im." Bantuak ambo lah kini, ah. Alhamdulillah lah, pancangan umua ambo lah 80 kan. Subhanallah, subhanallah. Katiko umua 20 agak ajo umua dulu. Katiko umua 22 namo karajo dulu. Katiko umua 25 namo karajo dulu. Aku ditanyo ni tu dak tajawek dah, Pak. Ambo nan caramah ko indak ka tajawek dah, Pak. Ah, wakatu abih, kapandaian indak batambah. Ha? Kalau kecek urang Minang, arang abih, basi binaso. Abihlah arang tu dak baa, tapi basi jan binaso. Kalau arang abih basi binaso tu indak mungkin dikarajoan. Pada umumnya kita, itulah. Padahal pendahulu-pendahulu kita banyak hebat-hebat, Pak. Banyak hebat-hebat. Ndak bantuak awak kini, kadang banyak hebat-hebat. Pendahulu-pendahulu kan banyak. Kalau caliak lah pidatah urang Minangkabau ko, Pak, di bawah hadis Nabi. Ha? Nan buruak indak buliah tabuang, nan buruak jan tabuang. Nan lah buruak buang lah, indak tabuang doh. Baitu ka imaik ado awak. Jankan nan rancak ka tabuang, lai nan buruak jan tabuang. Ha? Tapi hari ini kita sudah tidak lagi menghargai nilai-nilai itu. Mudah-mudahan apak-apak nan pai ka musajik ko, ambo nan maimbau-imbau urang ko, nyo ampuni dek Allah, taamalkan dek Allah, apo namonyo, ajak urang ka musajik. Samo ajak urang ka musajik tu, ibu-ibu, apak-apak, kan ayat Quran tu. "Kuntum khaira ummat." Kamu umat terbaik, baa ko terbaik? "Ukhrijat linnas," baa ko terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna, ajak urang babuek elok, ajak urang ka musajik lah, kena, ka sayang ka musajik nah, ka musajik nah, ka musajik nah. Kadang tak awak buek. Awak salamaik se diri awak je kan, diam lah ka musajik, iyolah salamaik awak. Ayat kuntum khaira ummatin di bawah alatan. Lai ado wajah urang tu, tak ado wajah dah. Oke, itulah pengajian yang mudah-mudahan ada manfaatnya. Ambo nak mangaji minta ampun ka Allah. Ya Allah, ya Allah, ampuni, ampun, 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 ya Allah, ampun, ya Allah. Ambo mangecek sanak pandainyo, ya Allah, mambuek indak ado, ya Allah. Tolong, ya Allah, tolong, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.